Demcherra Kachucherra kami amjani tiprasa lukurok tini mungsabo manya tini hai hirino BJP Yakarwi koktama kasai phaikha tini Kachucherra sawi khnarika asuk sal romui tini BJP khaimani mungsa manya noknu khungbo manya bhapangno nahorui achugui tongmani BJP wo phiaba tini o BJP wo achugui tongmani mungsabo manliya abahaini bagino tini BJP Yakarwi tipramothani Bana Romkhaini nangkha hini sawi khnarika Kachucherra teibo sai khnarika o jagao tini achugui tongmabai omhaike tong mungsabo manglak tini tipramothao thangi chini busuk bthairokni lamarokno jung snamui kalangi thangnani nangnai hinino tini Kachucherra sawi khnarimani Demcherra Kachucherra kami amjani tiprasa lukurok tini BJP Bana Yakarwi tipramothani Bana Romkha 4Voter tini tipramothani Bana Romkhaini rok ang to pray no klang onek no ni sipi muklay ka nini pray nini kongres muklay ka kayo tuju muklay ka klen ani or kuno sating maya mani babay sating maya kaya ani no haibo maya kita tahu jen dong mamani abo kan nopal kotor bo bangla ni no man mai mani nini tabu ang payaman paya tabu ang nini BJP ni bo maya ko sipi ni mangka ekbos 10 bos man ka manya ya kata yani asa je ang je tabu tini BJP ni hoite atini ang khoi phayoi tini ani basarang bagoi ba ani hamna ni bagoi ang dosabai tonga hinoi ang tini simi mane ang ba support khle mani ko ani basa ngthong ani hibo bata maya kai ei koktino ang tabu chini ang sa phaikha kai chung tabu nong no chai khanan ma kok ang tin simi nok bayang joy trorika ini mungkai ononto hambaya paro polano print media dongna tung semanka din joto thangbo asukno chini tipramotha eba khebobagrane ideology na hamjagoi turuk chini tipramotha wa hapaine kubangmano phayo ka mohino chini satnong Demcherra Kachucherra ne bisingo khobjak chini saidasara ward number 3 no ja agi BJP klai tongnai chini phayongno klayo boromganang Biswakarma Debborma tai chini yong Ananto Debborma ni bisingo bungni je nok nukhung tini chini tipramotha ne ideology na hamjagoi chumai baksa tinni simi samung tangnai hinai phaikha borok ek family no kawo ke ek family borok 5 person tong 5 voters chini aro 5 manja ka chini satnong Demcherra Kachucherra ni honorable MDC boromganang Direndra Debborma sir mahaikale chini aro ward ni dignitaries tongo chini boromganang Bejokumar Debborma tai boromganang chini Dangai ma dangai fani simi chibrei mutai klaijaki faimani tabu bo joto raida ko siwino bisi burum hahom dodom klai palai jagi tongo chibrei mutai no ruksawi hastini joto lokurogno hamjakma khuloma yafaru tiprasa amsai sakbaithang naikoljak hangkor nokni bukhaktei tini hai kathar sal jotoni baginok kaham tongthun tei hamani to buthun